Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sesel i repran plas konman chairman group rezyonal pour lalit kont piratri e lezot krim lo lanmer. Partisipan sorti dan 18 pei, enkli Sesel, i pran par dan en legzersis sekirite lo lanmer apele Cutlass Express ki pe ganny sipor Lanmerik. Departman Sanzman Klima i enplimant en proze pour anpes delo sale mont lo semen dan distrik Port Glaud. En group dimoun aze dan rezyon Nor Mahé i partisip dan en latelye avek bi redinamiz klib Senior Citizen. Nou pas lo bann detay. Kenya in pas prezidans group kontak avek Sesel. Sa i lo bann aktivite maritim ilegal dan larezyon. Mazor Zeneral Michael Rosette i dir ki Sesel pou kontinyen travay ki'n ganny fer ziska prezan pour amelyor sekirite maritim dan larezyon, ki an retour i a fer lanmer Sesel vin pli an sekirite. Sesel i repran plas konman chairman group kontak lo bann aktivite maritim ilegal, CGIMA. Kenya in pas sa pozisyon avek Sesel apre ki in ansarz sa komite pour sa dernyen 4 an. Sa group kontak ti vin an fors an prensip pandan bann lannen ki piratri ti'n alarman dan les Losean Endyen. Sa ti ant lannen 2008 e 2009. La plizyer pei larezyon, lorganizasyon enternasyonal e lezot ankor ti zwenn pour lit kont piratri. Avek levolisyon dan bann krim lo lanmer, in annan nesesite pour enkli lezot krim anba manda sa group. Sa i enkli trafik imen, drog e zarm, e osi lapes ilegal. Sef Lafors Defans Sesel, Mazor Zeneral Michael Rosette, i dir ki Sesel pou kontinyen travay pour larezyon an antye. Nou le benefisye larezyon antye, pa neseserman zis Sesel, akoz bokou sa bann aktivite i sorti an deor Sesel, i antre dan nou lanmer. Si nou kapab travay ek nou bann partner pour anpes li ariv kot nou, anpes li deor, then aprezan nou, nou benefisye an kantite lo la. In dir ki priyorite Sesel pour zwenn avek tou partner pour travay lo plan lavenir. Nou priyorite la se pour vwar tou bann groupman, plizyer groupman ki egziste, ki mannyer nou pou travay ansanm avek zot, pour anmenn zot ansanm pour kapab annan en vizyon e en lide komen, e asire ki tou bann lafors ki pe operate o nivo larezyon, nou tou nou kapab annan en bon kominikasyon, bon lantant ansanm, pour asire ki sa travay ki devan nou i ganny fer dan en fason apropriye e ki alafen nou manda nou ava war en rezilta konkret ki at least bann aktivite ilegal in diminye o nivo larezyon. Komandan Lafors Naval Kenya, Brigadye Mohamed Chemote, i dir ki Sesel i byen plase e byen eksperyanse pour kontinyen sa travay. Seychelles is strategically positioned as far as geography is concerned in the middle of our region within the Indian Ocean waters. We are seeing Seychelles having enough space to play in this role of sharing information with other stakeholders and other states within the region. At the same time, with the experience the Seychelles have and the comradeship and friendship we have with our country, Kenya, we are seeing a lot, and we are seeing the progression in this noble activity of information sharing. And we are seeing achieving more than what we have been doing earlier, because we have learned, they have knowledge, and that the fact that they have worked with us, we are going to work with them, cooperate together, we are going to achieve more than we used to. Sesel pou chairman sa group pour en an. E apre sa, bann manm pou zwenn pour deside si en lot pei pou pran sarz oubyen si Sesel pou kontinyen. E touzour dan lalit kont bann krim ilegal lo lanmer, legzersis Cutlass Express in ede en kantite pour konbat plizyer kalite aktivite ilegal lo lanmer, parey mon'n dir, e sa dan was Losean Endyen pandan sa dernyen 25 an. E se direkter Sant Loperasyon Kordinasyon Rezyonal, Sam Gontier, ki ti fer sa komanter la ki 25yenm edisyon sa legzersis ki ganny sipor Lafors Ameriken Lafrik pe fer isi Sesel. Moris avek la Tanzani. Sa lannen, sa legzersis pe vize ver formasyon atraver lesanz lenformasyon e kordinasyon ki pe fer dan bann sant loperasyon maritim sitiye atraver larezyon. Legzersis Cutlass Express 2025 i en legzersis sekirite lo lanmer ki pe fer atraver Les Lafrik e was Losean Endyen. I pe sponsor par Lafors Ameriken Lafrik ek sizyenm laflot Lafors Naval Ameriken, kot i pe anmenn partisipan sorti dan 18 pei Lafrik, Lerop ek Lazi. Bann partisipan pou pandan 2 semenn partisip dan bann sesyon formasyon pou siport kolaborasyon dan bann loperasyon sekirite maritim dan larezyon. I pe fer isi Sesel, Moris ek la Tanzani. Cutlass Express is designed to enable partner navies and coast guards to conduct maritime operations in partnership with each other and enhance regional stability in East Africa and Western Indian Ocean. The exercise is taking place largely here in Seychelles, Mauritius, and Tanzania. There are nine maritime operation centers operating in nine individual East African countries in this exercise. The U.S. forces are working alongside with participating nations to improve combined maritime law enforcement capacity, promote national and regional security in East Africa, and increase interoperability between the U.S., African, and multinational partners. Kaptenn Sam Gontier, ki direkter Sant Loperasyon Kordinasyon Rezyonal, i dir an se moman i annan diferan aktivite ilegal lo lanmer ki zot bezwen fer fas avek dan larezyon. Dan EEZ Sesel, petet plis drog. OK? Dan EEZ Madagascar, Comores, petet i annan plis human migration. I annan osi problenm avek lapes ilegal. Kenya, i annan zot problenm osi lo zot kote. Madagascar, i annan osi bann illegal animals, illegal wildlife trafficking, all those kind of things. Sak pei i annan son problenm ki konsern zot plis. Me sa ki enteresan avek nou progranm rezyonal, ki nou, nou respekte tou bann pei zot problenm. Alor, ler nou fer bann loperasyon, nou esey diriz nou loperasyon lo sa ki konsern sa pei. Alor, si nou annan en loperasyon avek Sesel, avek Moris, nou gete kwa ki konsern Sesel ek Moris plis, nou a fer bann loperasyon spesifikman kont sa. Apre nou fer menm zafer bann lot pei osi. Me tou problenm ki annan dan larezyon, i pa zis responsab en pei, i responsab tou bann pei dan sant rezyonal. Kaptenn Gontier i dir ziska prezan sa legzersis in aport serten fri, kot zot in reisi dan plizyer loperasyon sekirite lo lanmer. As we detect more vessels of interest, as we see more illegal activities at sea, we're able to respond very fast. And Seychelles has been extremely responsive in operations with us, and as the regional center, I would like to express my gratitude to Seychelles for the operations that they have conducted with us. And I can honestly say that they're the most active Coast Guard in the region in their responses that they've done with us. And there's a lot of success stories that has come out of it. And we continue to do this, and we continue to monitor what's going on, and we continue to use the best practices that we take from exercises like Cutlass Express to be able to bring it to real world applications. En zofisye kot Sekretarya Komisyon Losean Endyen, Raj Mahabir, ki travay dan domenn sekirite maritim, i dir i byen ki sa legzersis pe ede ranforsi kapasite zot bann zofisye, me ki ti a voudre vwar se plis lesanz teknolozi dan bann prosen legzersis alavenir. Mon vizyon pour le fitir, se ki olye ki sa bann legzersis fer pour pratik ki mannyer nou al apreann bann aktivite ilisit anmer, ki li fer lo baz bann senaryo e lo baz bann teori, e ki li al dan en lot faz, en faz nouvel, kot teknolozi e konpetans e savwar-fer ki egziste ayer dan lemonn, e nou tou konnen ki annan bann nouvel teknolozi ki permet nou konnen ki pe arive anmer, sa se ki bann pei devlope konman Zetazini annan, konman Lerop annan, konman lezot pei annan, zot met a dispozisyon de nou rezyon, e ki evantyelman apre bann fitir edisyon de Cutlass fer lo baz pa bann senaryo ek bann legzersis fiktif, me evantyelman lo baz bann aktivite ilisit ki pe arive anmer. Se sa en pe nou lide. Donk sa se en pe en vizyon ki nou annan, parski tousel Okenn pei pa pou kapab asir sekirite maritim dan so ZEE, dan so zone maritim. Legzersis Cutlass Express ti konmanse le 10 Fevriye e i pou terminen le 21 sa mwan. Departman Sanzman Klima pe fer sa miray vizavi Vilaz Prezidan Port Glaud vin pli o e lentansyon se pour anpese ki delo sale i mont lo semen. Sa proze i kout anviron 200 000 roupi e i ekspekte fini lafen Mars. Depi mwan Desanm, Departman Sanzman Klima in antreprann en travay pour lev sa miray ki baliz ek Vilaz Prezidan e lekol primer Port Glaud par ankor omwen 1 met. Se lakonpannyen konstriksyon GSS Maintenance ki pe antreprann sa proze ki ekspekte terminen an Mars e pou kout apepre 200 000 roupi. Sa proze i swivan konsern manm piblik ki servi sa morso semen. Pandan bann gran mare, sa landrwa i ranpli ek delo e i vin en lenkonvenyan pour pyeton e osi motoris. Delo sale i afekte zot transpor e zot bezwen fer reparasyon. Sa miray pa ti konsistan, ti annan diferan oter. So la nou'n travay ansanm ek SIA, nou'n fer li konsistan 1 met oter throughout sa semen. Rezon akoz nou pa pe kapab mont pli o, i annan lalwa semen osi ki driver i sipoze kapab war lo kote lanmer letan i pe drive. So i annan serten kantite oter ki en miray i sipoze ete. Sa curve ki nou mete par lao, letan laroul i vini tap ek miray, i monte, la i reflekte li dan lanmer. Zis pour anpes sa gro delo ariv lo semen. I osi annan bann lezot letid ki pou kontinyen, e sa i pou konsantre dan lanmer li menm li. Nou annan en lenstriman ki nou deza annan Anse aux Pins, e sa letan i fini ranmas data Anse aux Pins la, apre nou pou bouz li Port Glaud pour nou sey konpran en pti pe laroul e ki mannyer dinamis i ete dan sa lanmer kote la. Sharon Monty i en rezidan distrik Port Glaud e i dir ki sa miray pou amelyor sitiasyon. Depi ler pe fer, napa okenn zafer laroul pe bat lo semen. Menm isi dan vilaz, napa okenn delo ki pe fatig nou pour lemoman. Avan mon kapab dir sitiasyon ti agrave, en, ti agrav tro bokou. Ni menm transpor pa ti kapab met ditou dan vilaz, salen bokou, i ti en ta problenm. Krwar pa si pou okazyonn okenn lensidan sa mare ki pe vini akoz sa miray i ase o. Me par kont, en lot rezidan ki reste lanmenm obor, i dir ki menm si sa oter miray i aprezan 1 met oter, delo sale i kontinyen mont lo semen. In menm propoze pour met ros. Manmzel Simeon i dir ki zot pou kontinyen sirvey sitiasyon e si fodre pran lezot mezir. Nou annan bann zimaz, nou annan oter osi, ki laroul i monte avek sa existing miray ki ti ete avan. So la, apre kalkilasyon ki nou desid sa oter ki la. So nou pou kontinyen obzerve pour nou gete definitivman si nou war ki delo i pe kontinyelman mont lo semen, la nou pou bezwen met bann ros dan son footing miray pour ede kas en pe sa lentansite laroul, be selman pour lemoman nou pankor gannyen bann gran mare. Manmzel Simeon i osi dir ki sitiasyon i kapab sanze an rezilta sanzman klima, me zot pou bezwen pran mezir pour adapte ek bann evantyalite. PUC i dir ki in kapab reetabli distribisyon elektrisite lo bann zil dan zanmirant Mahé, sa i Sainte Anne, Ile aux Cerfs, Ile Moyenne, Ile Longue avek Ile Ronde. Zot in reganny elektrisite, sa bann zil in reganny elektrisite atraver kab PUC, apre ki PUC in reisi repar son kab ki pas anba lanmer e ki ti'n andomaze. Zabitan e biznes lo sa bann zil pa ti ganny elektrisite avek PUC depi Merkredi semenn pase. PUC i dir ki i ti konmans detekte domaz lo son kab Zedi bomaten e depi sa zot in travay pour repar sa kab. E ti ver 9 er yer swar ki distribisyon elektrisite ti ganny retabli lo sa bann zil apre ki ti'n kapab repar sa dezyenm lazoutaz lo kab ki ti'n kase. PUC i sispekte ki se lank bato ki'n andomaz son kab. In alors lans lapel avek bann propriyeter bato pour pa larg lank dan sa landrwa, me pour plito fer li dan landrwa ki'n ganny dezinyen kot zot kapab mouy zot bato. SBC in anonse ki son sales office Canna Mall pou fermen tanporerman e piblik pou bezwen aprezan anmenn zot lanons avek mesaz kot stasyon SBC Hermitage. Sa i swiv en sitiasyon kot plafon sa lofis Canna Mall anvil in fonse ozordi. Personn pa'n ganny dimal. Tou servis ki sa lofis ti pe ofer pou reste parey, me tousala pou fer kot stasyon Hermitage, ki vedir ki ler loperasyon i reste 8 er bomaten ziska 5 er apremidi. Bann dimoun aze dan rezyon Nor pe partisip dan en, zot in partisip dan en latelye pandan en zournen pour zot konn pli byen lo zot rol ek lobligasyon dan klib Senior Citizen. Sa sesyon in organize par Lasosyasyon Senior Citizen Sesel ki anvi relans bann klib dan distrik. Ti kot ladministrasyon distrik Anse Etoile ki bann dimoun trwazyenm az sorti Beau Vallon, Bel Ombre, Glacis e Anse Etoile ti zwenn pour konn en pe plis lo gid pour bann senior citizen. Dan bann lannen 2010, klib trwazyenm az ti vreman aktiv, kot zot ti organiz regilyerman bann aktivite sportiv e osi lesanz kiltirel. Me apre sa, bann klib in vin mwen aktiv e la Departman Gouvernman Lokal i oule redinamiz sa lasosyasyon. Tyermenn Lasosyasyon Senior Citizen, Germaine Gill, i dir ki sa rankont se pour fer bann dimoun konnen vreman kwa progranm Senior Citizen, ki bann keksoz ki zot devret fer koman en manm e zot responsabilite. Dernyen fwa ki ti annan en revizyon lo zot fonksyonnman ti an 2001. Sa dernyen 6 an ki mon'n chairperson Senior Citizen, nou'n rode sa guideline, me i pa'n zanmen antye. E la, koman lasosyasyon, nou'n vwar li neseser pour nou fer enn, nou revize, nou update li parey nou dir, pa akoz senior, nou osi nou bezwen update, nou bezwen an konformite avek sirtou bann polisi, bann regleman. Ozordi, senior citizen, nou tonm anba CEPS. CEPS, nou annan FIU, nou anba Rezistrar. Savedir nou osi nou bezwen an konformite avek sa bann diferan lorganizasyon. So, vwala la rezon det ki nou vwar nou bezwen revizit nou guidelines, renouvle li, upgrade li, pour nou kapab ariv dan sa monn modern ozordi. Bann partisipan sa latelye in osi ganny sans partaz bann lide lo ki zot panse e ki zot kapab fer dan sa klib. Regroupman Senior Citizen ti formen par gouvernman lokal sa letan. Be kwa ki'n abes nivo klib Senior Citizen dan bann distrik? Larealite politik in vreman sanze. E senior in konmans war, si ou kot ladministrasyon distrik, ou annan zafer politik, konmsi politik in antre ladan, teknolozi in antre ladan. Apre, dernyerman, COVID, sa osi ti senm en pe lafreyer ek bann senior. E ziska ozordi, bokou senior i ankor en pe per. E la pli move, nou pe tann sanzman klima, sa bann zafer ki pe dir polisyon. La mon krwar taler pou afekte en pti pe osi nou partisipasyon. Me selman mon kontan, mon kontan ki i annan ankor sa pti noyo ki ankor kontan senior citizen, e Minister Gouvernman Lokal, nou anba Lafanmir, zot pe donn sa sipor kot nou kapab, e mon konnen, mon krwar pour dir nou pou reviv. Touzour avek bi relans bann klib, Madanm Gill i fer resorti ki zot anvi revwar zot progranm twinning e plis aktivite avek bann zenn. Nou bann twinning, vre, nou ti annan tou klib ti annan en landrwa Moris. E la nou vwar zis Rodrig ki'n konmans vini, in retouse, nou lasosyasyon in al ek Rodrig, me nou travay avek meyer lavil, mer lavil, e nou ti annan en meeting ek li depi lannen pase pour li reviv nou bann landrwa, i vre. Ti annan Lafrans, bann bon bon pei, La Réunion, e nou pe travay tou pour tou pour fer sa bouze. E mon krwar ankor i ava en pti wake-up call pour vwar pour dir nou lentere i la, me selman annan ler nou mank sipor lo nivo nasyonal. Rankont parey pou fer dan tou rezyon lo Mahé, ki osi enkli Praslin e La Digue osi. En group dimoun dan lakominote Praslin donn zot pwennvi lo ki kalite progranm zot ti a kontan annan pour ed bann fanmir vin pli solid. Se Divizyon Kalite Lavi dan Departman Lafanmir ki pe organiz sa bann rankont dan diferan distrik pour konnen ki kalite progranm ki bann fanmir ti a kontan dapre zot bann bezwen. Dan lasal konferans kot ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin, ti annan wit msye ek madanm ki ti pe donn zot pwennvi konsernan bann difikilte ki bann fanmir dan zot distrik pe pas ladan. Parmi i bann travayer lapolis, lasante, servis prizon, me zot tou zot annan en fanmir e vreman konsernen avek leta bann fanmir Praslin. Divizyon pour Kalite Lavi dan Departman Lafanmir pe anvi konnen ki bann bezwen i annan dan lakominote pour kapab vin avek bann progranm sa lannen ki pou konble sa bann bezwen. En dimoun ki annan bokou leksperyans avek bann fanmir Praslin i Madanm Julie Cedras, koni konman Manman Julie. Mon fek semenn pase al sekour enn. Zanfan pti pe atrape, lot i en gran lanmar, lot i pa latet dan lanmar. Ki pou arive, de zanfan i atrap lanmen, ler enn pli pti tonm dan lanmar, pli gran pou sote, non? Paran napa responsabilite ek zanfan. Ziska la, Madanm Julie in okip 23 zanfan. Serten pour de trwa semenn e apre retourn kot en paran akoz sirkonstans son fanmir in sanze. Me i annan serten ki'n reste avek li ziska ki zot in ganny zot prop lakour. Parey avek tou le wit dimoun ki ti dan sa rankont, i santi ki i pli enportan la pour fer bann sesyon avek paran lo ki mannyer pour desarz zot bann diferan responsabilite familyal. Letan ki mwan mon ti ganny elve ek mon manman, si ou'n fer en fot, ou'n fer en keksoz mal, en dimoun in vwar ou dan semen ou'n fer, in al dir ou paran, ou paran pou bezwen met ou asize devan li pour ziz ou e ou pou ganny bate tou. Me konmela paran, konmela ki pe grandi zot zanfan la, ler ou dir zot en keksoz la pour zot zanfan, zot ankoler. Paran konmela ki bezwen annan en ta sanzman dan zot pour zot elve zot zanfan. Akoz si zot pa sanz zot mantalite la, nou pe ale la, zot zanfan, Sesel pou vin worse. Akoz nou paran ki fer nou zanfan mal elve, nou paran ki fer zet nou zanfan dan bann sosyete ki ou war ozordi paran pe soufer, pe gele la, bann zenn paran. Sa i dezyenm dan en seri rankont ki Divizyon pour Kalite Lavi pe fer dan bann distrik. Letan nou'n ekout bann partners, konnen kwa sa vreman ki zot pe fer fas avek. E la nou kapab asize vreman avek sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen, se la prezan ki nou pou konmans al kree bann progranm. E sa bann progranm letan zot in ganny kree, nou pou retourn li ankor kot sa bann fanmir, retourn li ankor avek sa bann partners, kot zot osi zot ava vwar eski i vreman sanmenm sa ki pe ganny rode ozordi. E si nou toulede nou tonm dakor, alors la nou pou kapab bouz avek sa progranm pour byennet nou bann fanmir. En lot progranm ki'n ganny sizere, ki ti deza konmanse me pa ti dire, i sa ki zot apel en mentorship program. En laspe sa progranm sete pour asiste bann dimoun ki ganny led avek servis sosyal lo ki mannyer pour servi sa resours dan sa pli bon fason. Dan lepase, mon rapel 2018 nou ti annan. Ki fer ou annan en dimoun ki'n ganny train, letan ou ganny train, ou travay avek zis en fanmir ouswa en endividi spesifikman, me pa en group dimoun. Prezan ou kapab la avek sa dimoun, ou ankouraz li, ou monitor son finans, ou monitor okenn bout kot i pou bezwen led an term advice, ou advise li. E petet sa i ava ed li pour li pli vitman rekipere dan son problenm, bann social ills. Lefet ki sa progranm i demann en pe plis finans, sa sizesyon i kapab ganny met lo progranm aktivite ki Divizyon pour Kalite Lavi pou fer lannen prosen. E Direkter Zeneral Divizyon Kalite Lavi dan Departman Lafanmir, Christopher Adelaide, i dir ki sa divizyon pou osi koz avek bann partner ki travay avek bann fanmir. Met lide ansanm pour nou vreman anmenn lafanmir lo sa nivo kot tou fanmir Seselwa pe ekspekte arive. Vi ki sa i premye, alors i annan serten distrik ki'n deza ganny selekte akoz byensir, ler nou pa anvi fer sa ki i vin en vizit kot nou pe presipite, me i enn kot nou pe vreman asize, antre dan en dyalog avek bann fanmir, ouswa asize e antre an dyalog avek bann diferan partners. An se moman nou konmanse avek distrik Grand Anse Praslin, e Mahé osi nou'n konmanse avek distrik Grand Anse Mahé. Nou pou kouver plito la an se moman rezyon sidwas lo Mahé, kot i pou Baie Lazare, Anse Boileau, Grand Anse Mahé li menm e Port Glaud. E lo nou bann zil, nou pou esey avek Praslin, parey nou deza komanse, Grand Anse Praslin, avek Baie Sainte Anne Praslin, e nou pou osi mont La Digue. Mersi pour swiv.